Mobilnya dilukis pakai lipstik. Lipstik siapa itu? Lipstik siapa itu? Tahu. Nggak tahu. Punya ibu bukan? Tahu. Bukan. Itu punya siapa? No. Warna apa itu jadi? Pink. Jadi pink. Mobilnya kuning jadi pink. Mobilnya dilukis pakai lipstik. Hah? Di mana lagi? Mau ngelukis mana lagi? Ini aja. Mobilnya mobil apa itu namanya? Iya. Mobil molen. Dikasih apa? Apa namanya? Ih, berdiri guys. Berdiri guys. Dikasih pewarna ya? Dilukis. Ngelukisnya pakai lipstik. Mobil molen buat apa, Dek? Oh, ngaduk semen. Kalau mobil truk buat apa? Buat pasir. Kalau mobil telolet? Buat truk. Kalau mobil keruk? Iya, buat apa? Buat keruk pasir ya. Kalau apa lagi? Kalau pemecah batu? Mana? Nggak punya ya? Nggak punya. Mobil apa yang nggak punya kamu? Tapi Oh, eskavator truk tok. Eskavator pemecah batu gitu. Nggak punya, Dedek. Nggak punya mobil eskavator pemecah batu, guys. Dedeknya, guys. Itu mobilnya warna apa? pink. Kok pink sih? Kuning. Kalau truk ini warna apa truk ini? Iya itu. Yuk. Biru. Kalau di depannya? Oh. Ini truk ini nih. Oh, oren. Mobilnya dihitung ada berapa? Dua. Terus? 3. Iya, ada 3. Tapi mobil bisnya gelimpang tuh. Mobil bisnya gelimpang itu mobilnya. Warna apa itu? Iya, merah. Tuh, apa lagi tuh? Tuh, diwarnain lagi. Apa itu yang diwarnain? Lah, gelimpang. Mobil bisnya diwarnain. Bis lagi. Mobilnya banyak sekali ini. Dede udah? Belum. Bye-bye-nya mana bye-bye? Jangan lupa. Terus bye-bye. Bye-bye.